Sí. Pero tú estás grabando desde ahí o desde aquí. Esto es para Claro. encender. Entonces ahí ya está. Ahí va a estar bien grabando. Está grabando. Voy a poner. ¿Está en rojo esta? Sí, Claro. no. Ahí ves. Grabar, vale, perfecto. Está así. Gafas, a ver. Está encendido. ¡Ay, que tapa algo! Que se me ha ido. Antonio, que se me ha ido esto. He puesto un zoom sin darme cuenta. Ay, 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 que he hecho un zoom, he hecho un zoom, he hecho un zoom y ahora no vuelve a ser. Sí está grabando, pero he puesto el zoom. Ah, sí, pero que se Y ahora esto, ahora cómo se quita el zoom. Es que no sé dónde he tocado.
Porque esto no... No, esto está no he apagando, tocado. ¿no? Estaba aquí apoyada. Aquí, Cari, aquí. ¿Dónde? Es este, pero creo que no se quita. Es eso, el ¿Cómo zoom, no se va a ¿eh? quitar? Lo tendrás fopeado. Ahora. Tiene como un mal contacto, A ¿eh? ver, espérate. Se está alejando, ¿lo ves? Aleja, sí, aleja más. Hay que alejar más. Sigue. Hay que apretarle, Ya está. Cari. ¡Ah! Apretándole. Bueno, ya está. Que da el zoom sin darme cuenta. ¿Qué es esto, el zoom? Bueno, ya está. La federación nos perdonará. Esto. Tú reinnoves. Son innovadores.
según José, sacamos y metemos otro. Vale.